Ja? Alors, en Iniuella e Main, also e Plugerne, in Eswer. Da hude is dus real e Simon also uelor, men te war pler ema en Ini. La varette de Vézé Gouchal, d'après un descar, et wa en Touruella et Kishen Alexandrie. Ah ja, bet, bet, manque 15, hein? Pile de bet en tour, ja. Ja, d'abord des anno, goulen dir ben André, just voilà. Penmar, also hier entame Gigello hegedini Plugerne. Ja. C'est-tu en el goulen de ze? Perag e ze savet toriutan. Alors, Rio ar coulzame, Perag e zeus be savet toriutan, hein? Evit disquez an nent d'ar bagou, da listri, da batimacho, coulz en deiz, hag en oz, evel just gad ar goulou, quoi. Hag evit disquezi en eo pler e zeus danger, pler e zeus reier, pe kerek hag a zo dangerus, hag ie drebenent, don e barz ar porchou, ar percher, hein? Don da rosco, dan aberar egese, ez goulou e goulaouennou, evit disquez an nent, dan d'ar bagou, a d'ar vartolodet evel just. Mat, hag e pen kenta evel just evez e gread an tourioù tanze tos d'an naout, hein? Tos d'an naout evel just avez a tostor, pe var a reier kreiz ar mor da houdeze, quoi. A da houdenwe, tre de goulen. C'est-tu, voilà, Albert, hama en ischegele de respon, hein? C'est-tu an tourtanze oa kichen Alexandrie, hag oa Pharos, var enezen Pharos, a blamour d'André e galek, o deus kemeret an anno evit a Pharos, hag oa Alexandrie, hag oa en tourtan, hag oa savet tri handloaz a raoug orzalver, hama e broleo ne c'hell ar lavaret orzalver. Et le hal la lavaret Jésus-Christ. Hein? Pharos a oa unan deus an trao kaira a oa er bet, a 6 marvel deus ar bet. Hag e oa kan met a tregon, savet tri handloaz a raoug Jésus-Christ, hag oa er pechad tour evel just uel kenan, pem anter kanmet uelor egedini ini Plugerne, ma ishe bet tao da huta, tu li lia o dishe kavet dies, ishe bet uelor egedo ini. Pharos neuze, hag a zo bet pilet da houdeze krendouar rizman e c'hoarvez bremañ e Turki, krendouar a zo bet, hag eo bet kouezet da houdeze en dour, mor, hein? Var dro ar blavez 1303, diskaret eo bet gant ar c'hendouar e blavez 1303, unan deus ar sein marveliar bet oa. Hag e toare, evit kas kennet var leiz, koad obertan, e hanke kas kirig a kezek, pe e genet da bignad var leiz, evel just ken ledan ma zo aie, quoi. Me toare, en deiz eve gwelet eget en nos, pig da poetze eget tan, vet a rid, tan dister oa kreda be eget gwelet kalz, quoi. Me moestra oa be gread, evit diskwez an nen da zon d'ar pors, quoi. An trezo e bro Egypte. Ja. Sais-tu, da houdeze, neue? Grezianet pe Egyptet odet savet an. Egyptet. Romanet a savet ie touri? Alors, an romanet da houdeze o de savet touriou ie. Aya, bete roar matre, ya? Ah ba, hennez a oa an... Aya, ya, sais-tu, unan a gaz de zo brudet gad an a romanet yan e oa ini e Boulogne, e ner da moral, hag a oa tourtan en urs, l'ordre, le phare de l'ordre. Hein? L'ordre. O-R-D-R-E. Mais nous que deux de zeski galek dehors, hein? De l'ordre, en urs, voilà. Hein?
Mawa ivel just braz an impalaires e roman en dro d'ar mor kreis douar a beteg pellor evel just, kemendal a listri commerce a yoa da poense, a brezel o van a goton, e Boulogne zo ken doa savet unan, da ugamvloaz var l'er Jésus-Christ, voilà. Hag evel just pa oa po doa gread a houdeze frustal a romanet e va doa blavechou pevachan, evel just tout an torioù doa begread ie a zo bet ed an trao hag ebet er penad eus an istor e l'er ma zeus kebet kalz a houlou var ar mor eviz sklerigenna pe evit diskouez an end. Hag e oa dangerus a poent evel just mont var ar mor gant potret a skodoutan, a redo a vikinget, a revezeg evel just o preiza hag o piao a petra. Me an daim eus rand a lendeor e penadig perak penan zo an trao a raok ma oa deud an torioù tan ar goulou war ar mor. Sanset eo er vojen, sanset ne ket gwir, me bon, Gwechal goz ne oa tam goulou na ban esklerigen ebet e noz war ar mor. Dangerus kenan oa evit ar bagou hag a listri a blamour da reier, a da cherek, a veach goloet gant an dour. Gant an avel an nou lennou ar barou amzer, e vehet taolet outo ar bigi pesketa hag a listri beajourien. Laket zeus musik zo ken da an da eul, kredi a rea an dud e gwechal goz, e yoa anevalet bras puntus a drouk o veva er mor, hag a gase a listri da ober pincé. A lunka e sveo ar vartolodet. Ar morour e loen spuntus a oa o ren var ar mor iroaz a var choser skrijus a ror glas. Gwez da lakad an avel dud a c'hweza ar mor garo da zirol, paka re ar bagou gade hinou, terineo ouz a reier a lunka didruez ar vorerien hag ar veajourien. C'est une eblige ket kalz dea evit e savet torioù tan evel just a ed an naochou. Voilà, setu peta a grede an dud, gwechal goz. Setu, ar goulenn pam bremañ,